Thank you all so much. What a Super Tuesday! USA-mi præsidentinngorniunnissami sassariaannaasut Hillary Trumpilu qinersinerni piukkunneqarnerpaasut maannamut siuttunngorallartut pissanganartorsiortitsipput. Some of the NASCAR folks came over here today because guess what? They are endorsing Donald Trump. Can you believe this? Washingtonimi kalaallit aallartitaqarfianeersoq Inuuteq Holm Olsen aamma toqqaannartumik tusaaqarfigissavarput, Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli ilinniartitsisussaaleqinermut. Kommune Kujallermi pingaartumik Narsami meeqqat atuarfiini ilinniarsimasut amigaatigineqaqaat. Ukiup atuarfiusup aggustimi aallartinnissaata tungaanut Narsami Qaqortumi Nanortalimmilu ilinniartitsisut katillugit 19 pisariaqartinneqarput. Narsami ilinniartitsisut qulit, Qaqortumi sisamat, Nanortalimmilu ilinniartitsisut ilinniarsimasut tallimat amigaatigineqarput. Meeqqat atuarfiini oqaatsinik ilinniartitsisut amigaataanerisa saniatigut Narsami atuartitsissutinut tamanut ilinniartitsisussarsiortoqarpoq. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani meeqqat mikinerit ukiup aappassaa atuartut qallunaatut ilinniartinneqaleruttorput. Suna amigaataa? Uua. Oqaatsinik ilinniartitsisut Kujataani meeqqat atuarfiini tamani amigaatigineqarput. Angajullerni oqaatsit amigaateqarfiusarput assut taakkua. Tassa massakkorpiaq amigaatiginerusoq tassani. Qallunaatullu tuluttullu angajullerni. Narsamilu ilinniartitsisussaaleqiffioqisumi atuartitsissutini tamaginni ilinniartitsisut amigaatigineqarput. Pingaartumik akillerni 4. klassiminngaanniit 7. klassinut. Fagini pingaarnerni kalaallisut qallunaatut tuluttut matematik amigaatigisassaqarput, taavalu fagit aamma makkua uumaatulerinerit, uumassusilerinerit, biologi, fysik. Ajunngitsumik ingerlavutit. Ilinniartitsisut ilinniarsimasut amigaataanerat atuartumut sunniuteqartartoq Nanortalimmi atuarfiup pisortaata oqaatigaa. Tassa pinngitsoorani soorunami atuartut piginnaasaannik pisariaqartitaannullu sunniuteqartarpoq amigaateqartoqartillugu. Narsami illoqarfiup ineriartorunnaarsimanerata saniatigut inissiat ilinniartitsisunit iluarineqartarsimanngillat. Saniatigullu aamma inissaqarniarneq, Narsami inissiat aamma akisullutillu pitsaassusaa apeqqusernersinnaasarpoq. Soorlu ukiup siuliani 14-imi ilinniartitsisut tallimat aallarnikuupput inuttut iluarinerlu. Immikkut atuartitsinerni ilinniartitsisut arlaqartut aamma amigaatigineqarput. Pingaartumik klassit immikkut atuartitsiviusut inuttut tamakkua amigaateqaramik. Ilinniartitsisut ilinniarsimasut Kujataat tamaat isigalugu Narsami amigaatigineqarnerpaajummata Narsami ilinniartitsisunngorusuttut ajunngitsorsiussaqalernissaat kommunalbestyrelsip akuersissutigeqqammerpaa. Ukiut tamaasa akiliuneqarluni sulinngiffeqartarnissaq soraarnissamullu aningaasanik katersuunneqarneq ajunngitsorsiassaallutik. Neriulluartorujussuuvugut aamma malunnartoqutigisoq qisuariartut arlariilereerput ullumikkumut. Aammalu atuarfittaasannguarput pilerinarluinnartoq. Tassa ukiami aggustusimi atualerutit tamarmiullutik atuarfimmiivissuugut. Taanna erniinnarnerpaaq. Qaqortumi aamma isumalluartoqarpoq. Aallartoqarpallaanngippat taava iluarsartuusilluarnitsigut naammassissinnaapput. Taava qinnutigisavut pissarsiarivagut. Kommune Kujalliup nittartagaani ilinniartitsisussarsiorneq pillugu aamma paasiniaasoqarsinnaavoq. Allarluinnarmullu Ilulissani Halibut Greenland sulisussaaleqivoq. Sulisartummi ilaasa pisortanik ikiorsiissutinik pisartagaqarnissaq qinertarmassuk ilaatigut sulisussaaleqisoqartaannarpoq. SIK-mi ilaasortat suliffissuarmi sulisalernissaat anguneqassappat pisortanit ikiorsiissutit piaarnerpaamik allanngortinneqartariaqartut SIK-mi siulittaasoq piumasaqarpoq. Ilulissani Halibut Greenland sulisussaaleqivoq. Sulisartut ilaasa pisortanit ikiorsiissutinik pisartagaqarnissaq qinertarmassuk. Tassami allaat ilaannikkut imaattarpoq. akilersinnaanerusarluni sulinnginneq killilimilluunniit sulineq. Pisortanillu ikiorserneqartarneq iluaqutaanngimmat SIK-p siulittaasuata taamaatitinneqartariaqarsoraa. Taamaatinneqartariaqarpoq, ataatsilluunniit iluaqutiginngilaa. Pisortanit ikiorsiissutit utertinneqartussaapput pineqartoq sulilersimappat. Amerlanertigullu sulilersoq ilinniagaqarsimasuusanngilaq. Agguaqatigiissillugulu akunnermut akileraannginnermi 90 koruuninik akunnermusiaqartarluni. Taava skatsi peerparput. Tia 42 procent taavalu imaat, fradrag allallugu oqarta taava 60 kroner. Taakkunanngalu pisortanit ikiorsiissutinut utertitassanut akissarsiat 33 1/3 procentia, tassa akissarsiat pingajorarterutaat pisortanut utertinneqassapput. Kisianni akiligassaat aamma aakkua 33 taava tassa oqarta tassani, 28 kroner sinneruppoq. Tassa pisortanit ikiorserneqarsimasup utertitassani akilerunnigit 28 koruuninik akunnermusiaqassaaq. Taava qanoq ililluni inuussagami. Taamaattumillu pisortanit ikiorsiissutit pillugit peqqussut piaartumik allanngortillaqquneqarpoq. Ikiorsiinermiuna imaanngilaq, kommuni atorniartarfiusut. Taamaattumik aaqqiisoqartariaqarpoq ikiorsiissutit taakkua taarsertussaajunnaarlugit. Suleqaterput Dorthea Johansen maanna Inatsisartoqarfimmiippoq. Dorthea, pisortanit pisartagaqartitsinerup allanngortinnissaa SIK-mi oqaatigineqartup partiit qanoq isumaqarfigaat? Naleraq aamma Partii Atassut isumaqarput ukua pisortanut, pisortaninngaanniit ikiorsiissutit taarserneqartarnerat misissugassaqqittoq. Maanilu nikorfaqatima ilaat Atassumminngaanniit Steen Lynge. Ilissi isumaqarpusi tamanna misissugassaqqittoq. Sooruna? Tassa isumaqarpunga inuiaqatigiinnut aningaasaqarniarnikkut tassa suliffeqarneq pingaaruteqartuusoq taavalu aamma suliffissaaleqigaanni taava ikiorsiissutit taakkua suliffissaqartitsinermut sulisoqarniarnermullu naapertuuttumik inissisimanerat misissortariaqarparput. Taava allatut aaqqiivigissanerlutigu, misissuinerit takutikkumaarpaat. Atassumminngaanniit isumaqarpugut soorunami ikiorsiissutinik tapiissutinillu pisarneq, pissutissaqarpat soorunami pingaaruteqartoq. Kisianni suliffisaaleqinermut akiuiniarnermullu unissaataasinnaappata taava aamma qiviartariaqarpagut qanoq pitsaanerusumik taavalu eqaannerusumik aaqqissinnaanerlutik. Taava massakkut Per Rosing Petersen Naleqqaminngaanniit, ilissi aamma isumaqarpusi ukua misissoqqissaarneqartariaqartut? Tassa isumaqataalluinnaqqinnaarpugut, kisianni taanna tikitsinnagu aamma misissugassaqqipput soorpiaq tunngavigalugu aamma taamannak Ilulissani pisoqarsimanersoq. Tassami kinaluunniit sulerusuttut aamma aporfissaqartussaannginnami, Arctic Hoteli takusinnaavarput aamma. Una pivarput ikiorsiissutit ukua. Ja. Ikiorsiissutit atatillugu aporfissaasussaanngillat, tassa kinaluunniit sulerusuttoq taamannak isumakuluuteqarniaruni taava aaqqittariaqarparput, sulilluartoq, tunniussaqarluartoq, aamma suliffeqarfimmut sunniuteqarluartarami, taamaattumik taakkortaa aporfeqarpata misissortariaqarparput taannalu aporfik ajornartorsiutaappat iliuuseqarfigalugu arlaatigut. Atassut isumaqatigaat. Tassa Atassut tassuunartaatigut isumaqatigiilluinnaqqinnaarparput suu. Qujanaq. Maanngaanniillu qujanaq. Greenland Contractors Pituffimmiiginnarallartussanngorpoq. Danskit nunanut allanut ministeriata Kristian Jensenip Folketingip Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliaani ullumi isumasioqatigiinnissaq sioqqullugu tamanna uppernarsarpaa. Eqqartuussissutitigut suliaq inerneqartinnagu Greenland Contractorsip ingerlaannarsinnaanissaa naatsorsuutigilluinnarpara, Kristian Jensen oqarpoq. Nittartakkakkut ilinniaqqinnissamut qinnuteqartarfimmi ajutoortoqarneratigut qinnuteqarfissaq sivitsorneqarpoq. Sullissivik.gl-ikkut GUX-imut Ilisimatusarfimmullu februaarip 29-aniit martsip aallaqqaataata tungaanut qinnuteqartoqarsinnaasimanngilaq maannakkullu iluarsineqareerluni. GUX-imut Ilisimatusarfimmullu nittartakkakkut qinnuteqarfissaq martsip pingajuata tungaanut sivitsorneqarpoq. Qinnuteqartut tiguneqarsimaneranut uppernarsaammik pisimanngitsut ukununnga saaffiginnittoqarsinnaavoq: kiiva@aqqut.gl aamma kapu@aqqut.gl. nanoq.gl. Taava qulequtarisatsinnut. USA-mi præsidentissarsiornermut qinersinermi Hillary Clinton aamma Donald Trump siuttuuinnassagunik unammisussanngoriaannaapput. Tamanna erserpoq partiit marluusut akornanni naalagaaffeqatigiinni ilaasuni 12-ni Super Tuesdaymi taaneqartartumi, tassa naalagaaffeqatigiit pingaarnertut qinersiffiattut primærvalgeqarnerisa kingorna. Thank you all so much. What a Super Tuesday! Demokraatit qinersivigisaanni naalagaaffeqatigiinni quliusuni qinersivinni arfineq-marlunni Hillary ajugaanerpaasoq qujaniarluni taama oqarpoq. Præsidentinngornissamullu ajugaasutut isigineqarsinnaavoq. Republikanerit naalagaaffeqatigiinni ilaasuni 11-ni qinersisoqarmat Donald Trump arfineq-marluusuni qinigaanerpaavoq. You're gonna be very proud of me. Even you will be very proud of me as a president. But we have to rebuild our country. Our country is going to hell, and people don't understand. Tamatsinnit tulluusimaarutaassaanga, aamma ilillit tulluusimaarutigissavarma præsidentinngoruma. Nunarpulli sanaaqqittariaqarparput. Sussaanngivissumik nunarput ingerlaarfeqarpoq. Inuillu tamanna paasisinnaanngilaat. Washingtonimi kalaallit aallartitaqarfianeersoq Inuuteq Holm Olsen Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Inuuteq, Hillaryp Donaldillu akornanni præsidentinngorniunnissaa qanoq ilimanaateqartigiva? Tassa ippassaq qinersinerit tassa takutippaat taakkua marluk siuttunngortut, taamaattumik ilimanarsivoq kisianni suli aqquttakeqaaq, tassa juunip tungaanut ukua qinersisaqattaarnerat ingerlanneqartussaagamik, kisianni malunnarpoq taakkua tassa siuttutut inissittut. Aningaasaatilissuaq Donald Trump sooruna taama tusaamasaatigisoq? Tassa politikkikkut inissisimanera maani assut tassa isornartorsiortarpaa, taamaattumik aamma oqarluartaaranerit aqqutigalugit ukua qinersisartut naammaginninngitsut akorluarpaat taamatut oqariartuutai. Taavalu aamma malunnarpoq aamma tusagassiuutitigut tassa saqqumilaartoq. Sassartaqattaartarput tassa ullut tamaasa. Tassa avammut saqqummerneq taanna nukittuffigiva? Assut suu, tassa oqallisaasorujussuuvoq tusagassiutini. Ullut tamaasa tassa aamma saqqummertarpoq. Inuuteq uterfigeqqissavatsigit. Ingerlaqqitsigatta ataguli Super Tuesdaymi qinersinermi inernerit takulaariartigit. Hillary Clinton naalagaaffeqatigiinni arfineq-marluusuni ukunani qinigaavoq. Bernie Sanders pingasuni qinigaasoq. Donald Trump ajugaasuuvoq naalagaaffinni arfineq-marluusuni qinigaalluni. Partiiqataa Ted Cruz pingasuni qinigaasoq Marco Rubio Minnesotami taamaallaat qinerneqarpoq. Inuuteq, USA-mi qinerseriaaseq allarluinnaammat, alloriarnerup tullia sunaassava? Tassa ukua qinersisaqattaarnerit naalagaaffinni assigiinngitsuni tassa ingerlanneqartussaavoq, pingaartumik marsimi amerlasuut pisussaapput. Kisianni aatsaat tassa juunimi tassa naammassisussaapput. Kisianni malunnarsissaaq tassa immaqa marsip naanerani ukua siuttut qanoq inissisimanersut. Imaattoq paasissagunnarsivarput tassa imaattoq siuttut taakkua tassa qinigassanngortinnissaat. Ja, uterfigeqqissavatsigit, ataguli piukkunneqarnerpaagallartut marluk takusaqarfigilaariartigit. Donald Trump ersarissumik oqariartaaseqarnini iluatsilluarfigaa. We are going to make America great again. Amerika pissaanilissuanngorteqqissaarput. Unammillertissariliassagunagaali ersarissumik akissutissaqarpoq. Now, It's clear tonight that the stakes in this election Unnummut ersarippoq qinersinermi uani aatsaat taama pisoqarfiusinnaatigisoqartoq. Illuatungiliuttunillu tusakkagut oqallorissaarnerit aatsaat taama appasitsigipput. Amerika avissaartinniarsarissallugu uagut ikkulu kukkuneruvoq, akuersaassanngilarpullu. Going to let it work. And, you know, I watched Hillary's speech, and she's talking about wages have been poor and everything. Takussavalli Hillaryp oqalugiaataa tusarnaarpara. Akissaatilutsitsinerit eqqartorpai. Sumi tamaani piitsuunerit, suna tamarmik ingerlanerlulluinnartoq, suna tamarmik ajortumik ingerlasoq. Iluatsittumilli ingerlalissaagut. Imaammi sivisutigisumik tassaniissimalerpoq. Maannamut iluarsisassat aaqqissinnaanngikkunigit ukiut sisamat tullii ingerlanerani iluarsartuukkunnanngilai aamma. Suna tamarmi ajorsiartuinnassaarli. Tassa oqallorinneqqusaattoqalerunnguatsiarpoq massakkut inuuteq. Trumpi ajugaassagaluarpat nunatsinnut qanoq sunniuteqassava? Tassa taanna nalunartua, malunnarpoq republikanerit akornanni aamma avissaartuutsitsisoq, aamma isummaminik allanngortitsiuaannagaakkami, tassa nalunartorujussuuvoq aamma, malunnarpoq republikanerit akornanni tassa nuannarineqarpallaanngitsoq. Soormitaava nuannarineqarpallaanngitsoq? Tassa imaat, isumai oqariartuutaalu ingasagineqartarami. Taama aammalu politikkiminik imaat tassa nassuiaaneq ajorami oqarluartaarnerit taakkua atornerusaramik. Trumpi ajugaassagaluarpat ernumanartoqarpa? Naluara ernumanartoqarnersoq, tassa kisianni tassa sivitsujaamik tassa una qineqqusaarneq ingerlanneqartussaavoq, taamaattumik qaammatini tullerni aamma paasinarsiumaassaaq qanoq inissisimanera soorlu politikkikkut assigiinngitsunik qanoq oqariartuuteqartarnera. Trumpip qineqqusaarnermini suna sukataarutiginerpaava, assersuuteqalaarsinnaavit? Soorlu qammarsualiornissaq ilaa Mexicomut, Mexicomiu aamma ataartorluillusooq, soorlu pisarpai imaat, taavalu aamma Amerikap imaat inissisimanera ajortutut nalilertarlugu, suna tamaat tassa aaqqinniarlugu tassa oqariartuuteqartarpoq. Aamma soorlu nunat allat soorlu Kinakkunnut allanullu imaat isornartorsiuisarnera aamma taanna malunnarpoq. Tassa præsidentinngorniunnissamut sassartussat taakkuussappata Hillary ajugaassagaluarpat nunatsinni qanoq sunniuteqassava? Taanna ilisimaneqarluartuuvoq aamma misilittagartuujuvoq. Aamma nalunngilarput nunanut allanut ministeriuallarami imaat, soorlu Nuummut tikeraarnikuusoq. Aamma Issittumi soqutigisaqarnera, qaammaasaqarnera tassa annertunerujussuuvoq. Taamaattumik misilittagai ilisimasaalu taakkua immaqa nunatsinni iluaqutissatut immaqa taamatut taaneqarsinnaassaaq. Uku kisitsisit inernerit kingulliit takussagaanni Hillary siuttuugallarpoq. Qanoq ilimanartigiva Hillary qinigaasinnaanera? Qanoq oqartoqarsinnaagunarpa? Juunimi aatsaat aalajangiisoqartussaassammat. Tassa juunip tungaanut ukua naalagaaffinni assigiinngitsunik qineqqusaarnerat ingerlanneqartussaapput, taava juulimi ataatsimeersuarnermi tassani toqqarneqartussaavoq. Hillary siuttuunera taanna qularutissaanngilaq, aamma taanna malunnarpoq ippassaq qinersinerit takutikkaat. Tassa Washingtonimi Kalaallit Nunaanni aallartitaqarfimmeersoq Inuuteq Holm Olsen, qujanaq peqataasinnaagavit. Qanorooq naanialissavarput, Amerikameersumik naggasiuteqassaagut. Scott Kelly NASA-meersoq ullut 340 avataarsuaneereerluni kiisami nunarsuarmut uterpoq. Angerlamullu apuunnera naggasiutigillaataa unnussiorluarisi. got a great view of him now. The folks here in Mission Control Houston letting out a very... And we got a great view of him now. The folks here in Mission Control for your jackets, but for somebody who hasn't had the breeze on his face for almost a year. Father and son, cosmonaut heritage that has spanned several decades of Russian space history. Everything else we taught.